Hello, sopi u le nao te ho jouse, nabonchauvin nikho pha. Hilai a imu hi ahi ahile L Jajang Baptist Church mun ahi. Compound hi suhthengna tuni nikho in kanei tauvin ahi. Hiche ahin a compound chu, chutah jongle anung lang jong khu suhtheng thei dan dan in akisutheng in, hilang kai khu amalang ahin. Hiche hi veuvin. Tuni chan geiya nampi natoh nomlou hela, seitho a, thema, chutah jongle ama min phat ding bou dei hon ve uvin. I Pathen houna mun, avahchoi la isahna mun ho, ikitilkhouna mun ho hi, melmaten halvam in, ana halvam tauvin, halvam in ana um in tan ahi. I melmate uva konin, hinlah lungdon umtah khat chu ipi dinga i MLA ho hin, tu chunga popular government semna hi panla ho hi ipi ingaito mong mong u ham, lainat um mama jing e. Duty kibol ho hi mohseh a che dan in kagel tan ahi. Hiche hi non ham le vang chang dinga nakigel mai thei, nachan naisai lou hel diu ahi. Nam natna nabol u ahi. Duty kabol uva sun a jan a kagenthei thohna ho, mi gam a CM ho pou ahilou, mi gam a minister ho pou gatoh sanga, eima gam a lou lho thingpoh bol a i um joh chu ichan ham khat na nom ahi. Hijeh a chu tuni nikho hi phatechan ve u hitin, lunglhadai thei jong ihipouve. Pathen houin theng hi veuvin, min hitia ibolpeh u ahi. Eibolpeh ho toh hin lhakhom ding, chengkhom ding, peace ti kamcheng tah sei jong hi i um ji uvin. Aum ho, nam natong dan a nakigel vang uva, nam natong nahipouve. Insung natong, nangma changval natong, nangma phatchomna ding bou va natong, nangma a dinga sum le pai kiholna bou va nampi na natoh u ahi. Ham le vang chang ding kigel hih uvo. Kagenthei nau, nunao chapang gentheina, duty pu ho gentheina, chutah jongle in le lou kihal ho gentheina, nam mipi gentheina, hichu hi gel leu chun, nakikhelna thei khamset u, napengthahna khamset u ahi. Tuni chan geiya nampi mina molemsa ho jong jana kipepe jing ahi vanga, jana kipe vanga, amahon atohban ipi ham akijom ding chu kihon. Amahon atohban u chu nampi a dinga gova inei u, gam le go chungchang le nunao chapang lungmonsah ding chu tohban khai a kinei hin. Tuni nikho hi nampi na kitong dan hi ivetna hile, insung level a tong atam tan. Ama chang phatchomna dinga tong tai, tong atam tan ahi. Achesa May date 3 chu geldoh kit uvin lang, hi uvin, navou jang u nalou ham. Lainat jong um mama jing ahi, thangtom jong um mama jing ahi. Hilai a hi gimgenthei hesohna min ana thoh a, hilai muna jong hi houin kaikhomna ho ana um a. Pathen vahchoi la jeng jong deibang tah kisa thei talou. Chutah jongle othong je jong sah theina phat umna um talou, sang jong lha theina um talou, laicha jong ki-on talou, vah jong vah talou ahi. Hichan geiya hi mundang context jong hi tampi gimgentheina thoh tampi um hi. Chingdai area konin galjam tampi hung um in. Chutah jongle khenkhat in Kangpokpi ajon in, khenkhat in Lamka ajon in, ahilouva le khenkhat chun achom, mun chom chom hi ijon gam tauvin, ahilouva le phaileng mulleng ho jong chu vekit uvin, ichan geiya genthei ahin thoh uva, gal hung jam am, galjam ding hipouve, ahuhdoh ding joh ahiuve, gal aum seh le ijam jam jing u hi ipi ibolna u ham. Tuni chan geiya kikhel theilou nam lamkai ho inei ho vang kapona mong mong e. Nam lamkai dihtah, nam lamkai, nam natong jong aum in ahi. Hinlah ama insung bou, ama min phat ding bou gel a nam natong jong mi tampi um in ahi. Ka ul sa lon nau, chutah jong kaloi kapai kapankhompi ho thisan lonna, ahilouva ahile nunao chapang kana ogin ho, inumei te ho, akisuh min, asuhset kitna, melmaten. Hiche ho chu gel tau, na insunga chu dingin, na insunga thil alhun lou manin ipi dinga tuni chan gei voujang na theilou hela i um jing u ham? Popular government semna chu pan ilah tete ngailou piu. Eiho dinga ipi ham iphatchomna diu, SS imuna diu jong hilou, state imuna diu jong hilou, mi gama minister ahilouva ahile achom chom igapoh sang uva, nampi na dihtah a itoh uva, lou lho thing poh joh phatecha ikipoh thei uva, lungmong sel a igamsung uva ium thei uva, Pathen vahchoi la ti ho ikisah thei uva, Pathen loupina ti ho iphondoh thei uva ahile, hichu Pathen kipah jo ding ahi. Mi gam semhoi sangin igam u semhoi tau hite. Hijeh chun tunin kho igamsung ho veuvin, tua hi khul gam ahitai, hiche halva man umsa gam ahi bouve. Nampi a dinga goulu a inei u, nam sepai ho le VV hon lodoh thei chan a, tuni a hi ma atum uva, tuni chan gei a hi ma chal jing ahi. Phat chesa ho hi geldoh domdom jiu hite. Ka nam mipite ho, nam lamkai ho, aja dinga kilom e, aja naja u jongle, chapang cha kahi vanga nampi na hi kapohnat mong mong e. Imasang laitah in, insung mi, inumeite ho min ahin suhset dinga nalai u ham? Hilai mun hi Pathen houin theng mun ahi. Hinlah melmaten ve uvin, hiche ho hi chan gei hi ho hi. Hiti ahalset uva, ahalvam uva, deilou bol a ibol ho hi, hatchungnung Pathen jong lung-oi ponte. Hijeh chun kikhel taute iti ti jing uvin, athu in bou isei uvin, akikhel ding ho ikikhel thei pouvin ahi. Akikhel ding ho ikikhel teng uva ahile, achamlouva igamsung hung khangtou ding, achamlouva inampi hung khangtou ding, achamlouva hapan a ipan uva, dihtah a nampi na itoh teng uva, nunao chapang jong hung lungmong ding ahi. Tuni nikho a hi mi tampi thal chu ahin kho ho ivetna, ahilouva nam lamkai, ahilou nam natong ho ivetna ahile, ama changa dinga, ahilouva le kiphaosahna thal choi loi, ahilouva ahile nunao chapang sulungling lava um loi. Nam sepai, nam VV ihiuva ahile, nam mipi dinga lungmonna ihi ngai ni. Tunia pachat um tahtah, ja um tah lamkai henlang nam sepai tampi aum in ahi. Hijeh chun nampi na hi dihtah in tong tau hite. Tuni nikho hi ipi ham idel u, ipi ham itup u? Kum 3 hi hung che vah ding, hung lhung vah ding ahitai. Igaldou nau hi. Thal athip tai ti mana ba, chamna gasem ngailou. Thal athip tai ti mana, gampam a na um man uvin jong, Meitei toh jong kimo ho ho a, ahilou le hita kivop ho jong bol da tau. Ahilouva ahile langa thal aging tapoi ti man uvin, Manipur government noiya umkhom ding lungkhat nei hon lungset tah in nga uvin. Na thang u tom lou u ham, igamsung ho kihal lhagam ta hila. Na maichang laitah uva min ahung hal lhah na ngaichat u ham? Na numei min na maichang laitah nahung suhset u, inga nalai u ham? Tua igalsat u, igaldou u, ima, igam le go ho, ihuh ho hi, nunao chapang khonung tenga, itu ichate ho a dinga, lungmong, lhamong a achen theina diuva, tua hi gal isat uva, tua hi gam le go ihuhbit joh ahi ti gel uvin. Thil khat ibol uva le achim bei te, mi koma iche teng uva, mi thupi diu khat koma igache teng uva, min themkhat sum in musah u ham khat ahilouva ahile, phatecha mi thupi diu khat toh ikimuto uva ahile, inem lhah jeng pau hi, nampi na dihtah in hangsan tah in itong thei pouve kati ahi. Nampi hi lungset tah in kichepna nei pou hite. Inampi hi ipi ti mong mong hitam, lungdon um mong mong in kavou jang ana e. Nampi a dinga tuni chan geiya bangsia na kitong a, tuni chan geiya ve uvin, hilai hung hi katupa ahi. Kahin puilut thei ahitai. Gamsung hoa hi. Hiche laiya kalolut ho hi, Pathen jal le nam lamkai, lunggel thei hon, thil ijakai hon suhtoh peh uva, kahung lut khom uva, ijakai ho tua hi, apha lama Pathen jal a um hi. Pathen henga kana kilhan uvin, kana lut pat chung uvin. Mol langa kana kipat u hi. Hilai mun jong hung kichun lut theilou ding ham ti lungput jong lunggel jong ana kinei hi. Hinlah tuni nikho hin, houin compound chan geiya suhtheng thei in aum tan. Hijeh a hi, kisemphat ding, kisemphat ding iti ti vang uvin. Kajo chana, kasum le pai kapohdohna kom aumin, mi koma kataona thei a katao aumin, namna hitia katoh u ahi bouve. Sum le pai dinmun ahahsa hi. Sum le pai tamchoi hon sum nahol be be jing uve, ipi nangaito ham, nampi sep sangin. Nampi nasep sang uvin, lampi sem kom uvin. Lampi sem lou chu, lampi u hi nom hen lang hile, ichan geiya nakilunglhai jo ding ham? Manipur government sem sanga lampi phatecha kisem hoi jo diu ngai jin ahi. lampi jong sem utin, i nampiu makhu ding jong phatechan sem jang leu hen, i nampi hung dam ding ahi. Hijeh chun lungset tah a ka taotho u hi. Ka genthei nau, gamgi ngah ho ka genthei nau, jan a ka imut chim louna ho, gilkel dangchah ka thohna ho, a ka kum le, hichu vang mohseh a vang nei chesah hih beh uvin. Nam mipite ho lungset dan ho jong lung lhadai hih uvin. Na lhadai kha uva ahile keiho jong chu lhadai thei ka hi uve. Hinla nangho ding gelkhohna jal a, lamkai in ijat in sei jongle, jo chan a, nangho lungmon na dinga pan kahin lah jing diu ahi. I gam le go ho hi gam nom tah ahi. Hinla nampi a dinga natong dihtah alhom jeh hin, dei bang hin amachal thei ji pon ahi. Hijeh chun tunin kho ka pohnat jeh a kasei ahi. Houin te ho jong hi Pathen lungset jal in akisem pha tan, compound ho akisem hoi tan katina ahin. Maban a hoitah in sem jom jing utin, nampi natong utin, hapan in pan la jing u hite, kakipah e.